¿Qué tal, chicos? Pues, ¿dónde estoy? Estoy en Carpimex, en Solotepec, en El Espino. Es un lugar donde encuentras todo lo que tú necesitas para la carpintería y hasta la construcción. Tienen de todo, hasta herrajes, pintura, pegamento, tableros, madera fina, hay de todo y además los servicios que son gratuitos, no inventes. Pues esperen esta nueva opción, esta nueva recomendación próximamente. ¡Chao!